Teno Wakulu Teno Wakolo Wakulu Teno Wakolo Wakulu Teno Ambo Chile Teno Teno Chile Teno Chile Teno Ambo Chile Teno Teno Chile Teno Chile Chile Teno Ambo yeah Latino, oh yeah Latino, oh yeah Latino, oh yeah, oh yeah Latino, oh yeah Latino, oh yeah Latino, oh yeah Latino. Latino, oh yeah, Latino, oh yeah, oh yeah, Latino, Apo, Wakolo Dino, Wakolo Dino, Wakolo, Wakolo Dino, Wakolo, Wakolo Dino, Apo, Wakolo Dino. Oh yeah. Mazulo Ndisapembesa zina lanu mama wa masana Mazulo Ndisapembesa zina lanu mama wa masana Mazulo Ndisapembesa zina lanu mama wa masana Mazulo Yamika Ndisayamika zina lanu mama wa masana Mazulo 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 Kwezeka Ndisakwezeka zina lanu mama wa masana Mazulo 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 Nyadila Ndisanyadila zina lanu mama wa masana Mazulo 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 Maenela kulandila ulemu Maenela Yesu Maenela kulandila ulemu Maenela Maenela kulandila ulemu Maenela Yesu Maenela kulandila ulemu Maenela Maenela kulandila ulemu Maenela Yesu Maenela kulandila ulemu Maenela Fomo ya mafomo Maenela kulandila ulemu Maenela Yesu Maenela kulandila ulemu Maenela Fomo ya mafomo Maenela kulandila ulemu Maenela Yesu Maenela kulandila ulemu Maenela Yesu maenela Maenela kulandila ulemu Maenela Yesu Maenela kulandila ulemu Maenela Yesu mama sola Maenela kulandila ulemu Maenela Yesu Maenela kulandila ulemu Maenela Yesu machilisa Maenela kulandila Yesu Maenela Yesu Maenela kulandila kulandila ulemu. Mwayenera. Yesu mwamasula. Mwayenera Mwayenera ulemu. Mwayenera Yesu. Mwayenera kulandila ulemu. Mwayenera. Yesu mwamasula. Mwayenera Mwayenera ulemu. Mwayenera Yesu. Mwayenera kulandila ulemu. Mwayenera. Fomo ya mafomo. Mwayenera Mwayenera ulemu. Mwayenera Yesu. Mwayenera kulandila ulemu. Mwayenera. Loya wa maloya. Mwayenera kulandila ulemu. Mwayenera Yesu. Mwayenera kulandila ulemu. Mwayenera. Jaji wa majaji. Mwayenera kulandila ulemu. Mwayenera Yesu. Mwayenera kulandila ulemu. Mwayenera. Tati wa matati. Mwayenera kulandila ulemu. Mwayenera Yesu. Mwayenera kulandila ulemu. Mwayenera. Yesu mwayenera. Mwayenera Mwayenera kulandila ulemu. Mwayenera Yesu. Mwayenera kulandila ulemu. Mwayenera. Fomo ya mafomo. Mwayenera Mwayenera ulemu. Mwayenera Yesu. Mwayenera kulandila ulemu. Mwayenera. Yesu mwagojesa. Mwayenera Mwayenera ulemu. Mwayenera Yesu. Mwayenera kulandila ulemu. Mwayenera. Tati wa matati. Mwayenera Mwayenera ulemu. Mwayenera Yesu. Mwayenera kulandila ulemu. Mwayenera. Tikafika kwa inu timati ntafika pamatelo tinuna kambuye mumatisamala. Tikafika kwa inu timati ntafika pamatelo mumandithandiza mumandithandiza kambuye mumandithandiza. Tikafika kwa inu timati ntafika pamatelo tinuna kambuye mumandithandiza. Tikafika kwa inu timati ntafika pamatelo tinuna kambuye mumandichilisa. Tikafika kwa inu timati ntafika pamatelo tinuna kambuye mumandithandiza. Tikafika kwa inu timati ntafika pamatelo tinuna kambuye mumandithandiza. Tikafika kwa inu timati ntafika pamatelo tinuna kambuye tintafika pamatelo. Amandithandiza, amandinelo Kambuye mumandithandiza ndikafika kwa inu ndimati ndafika pamatelo. Mumandidyesa, mumandidyesa Kambuye mumandidyesa ndikafika kwa inu ndimati ndafika pamatelo. Mumandidyesa, mumandidyesa Kambuye mumandidyesa ndikafika kwa inu ndimati ndafika pamatelo. Mumandimasula, mumandimasula Kambuye mumandimasula ndikafika kwa inu ndimati ndafika pamatelo. Mumandimasula, mumandimasula Kambuye mumandimasula ndikafika kwa inu ndimati ndafika pamatelo. Mumandimasula, mumandimasula Kambuye mumandimasula ndikafika kwa inu ndimati ndafika pamatelo. Mumandimveka, mumandimveka Kambuye mumandimveka ndikafika kwa inu ndimati ndafika pamatelo. Mumandimveka, mumandimveka Kambuye mumandimveka ndikafika kwa inu ndimati ndafika pamatelo. Pempera, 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 pempera. Ambuye maswani moyo wanga, maswani banja langa, maswani ntchito yanga, maswani ananga baba, maswani business yanga. Pray, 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 pray. Ndipo Mulungu akumasula, Mulungu akumasula, Mulungu akuchitira, Mulungu akumenyera nkhondo. Ndithawi yapamwamba pamasulidwe, ndithawi yapamasulidwe. Mulungu akumasula business yako, Mulungu amasule ntchito yako, Mulungu amasule banja lako mu zina la Yesu Kristo. Mulungu amasule sukulu yako, Mulungu amasule anako mu zina la Yesu Kristo. Mene olowera muno, mene olowera muno, iweyo masulidwe mu zina la Yesu Kristo. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Mene olowera munomo umasulidwewe, mene olowera munomo business yako imasulidwe. Sungangowa muno natuluka chimosimosi, koma ndi mene olowera munomo business yako yamasulidwa, ndi mene olowera munomo ntchito yako yamasulidwa, banja lako lamasulidwa mu zina la Yesu Kristo. Zomwe Satana anamuyimisa uwona zikuyamba kuyenda mu zina la Yesu Kristo. Anako aja achirisidwa, sazidwaladwalanso yayi mu zina la Yesu Kristo. Moyo wako wamasulidwa, maloto oyipaja siwaonanso yayi mu zina la Yesu Kristo. Sungalowe malo ano natulukanso chimosimosi mu zina la Yesu Kristo. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Mumandimasula, mumandimasula. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Kama sudo amene ulipo mu zina la Yesu Kristo. Masula ndikafika kwa inu ndimati ndafika pamatelo. Mumandimasula, mumandimasula. Business yako imasulidwe, banja lako imasulidwe mu zina la Yesu Kristo. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Ndikafika kwa inu ndimati ndafika pamatelo. Mumandithandiza, mumandithandiza. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Business Bizinesi yako ithandizidwe. Mulungu athandize ana ako, Mulungu athandize banja lako mu zina la Yesu Kristo. Ndimati ndafika pamatelo. Ndili pano Baba, ndimasuleni. Ndili pano Baba, ndimasuleni. Pamene kumwamba, pamene kumwamba akukambilana zomasula ena mwina ine. Ndili pano Baba, ndimasuleni. Pamene kumwamba, pamene kumwamba akukambilana zomasula ena mwina ine. Ndili pano Baba, ndimasuleni. Ndili pano Baba, ndichiliseni. Ndili pano Baba, ndichiliseni. Pamene kumwamba, pamene kumwamba akukambilana zochilisa ena mwina ine. Ndili pano Baba, ndichiliseni. Pamene kumwamba, pamene kumwamba akukambilana zochilisa ena mwina ine. Ndili pano Baba, ndichiliseni. Ndili pano Baba, ndithandizeni. Ndili pano Baba, ndithandizeni. Pamene kumwamba, pamene kumwamba akukambilana zothandiza ena mwina ine. Ndili pano Baba, ndithandizeni. Pamene kumwamba, pamene kumwamba. Mulungu akuthandize pamene ulipo mu zina la Yesu Kristo. Mulungu athandize banja lako, Mulungu athandize business yako, Mulungu athandize ntchito yako mu zina la Yesu Kristo. Thank you Lord, thank you Father, thank you Jesus. Pray, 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 pray. Pemphera, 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 pemphera. Mulungu athandize business yako, Mulungu athandize ntchito yako mu zina la Yesu Kristo, mu zina la Yesu Kristo. Thank you Lord, thank you Father, thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Akuti Satana anamchinga Paulo kumulepheresa kuti asakakumane ndi iwo aku Atesalonika kuti akadalise. Haleluya. Nkutheka mwina wina wake ali ndi ntchito yako, nkutheka wina wake ali ndi mdaliso wako, okapena ali ndi chuma chako, ali ndi business yako, ali ndi promotion yako, koma kuti akufikire ndi chimenecho Satana kuti atani amutchinga. Haleluya. Ndeno pakanthawi akaka ndi nthawi yopambana yoti wina aliyense akapemphere kuti Ambuye kena kalikonse kamene katchinga mdaliso wanga, kamene katchinga iye amene anyamula mdaliso wanga, Ambuye katani kachoke pa njirayo. Destiny helper wanga tani andifikire, kapena amene anyamula mdaliso wanga akandifikire. Mawu akuti Paulo ankafuna kuti akadalise iwo aku Atesalonika, koma kuti Satana anamutchinga. Nawenso nkutheka kuti alipo wina wake amene akutchinga mdaliso wako, alipo wina wake amene akutchinga iye amene anyamula machiliso wako, alipo wina wake amene akutchinga iye amene anyamula ntchito yako, alipo wina amene atchinga iye amene anyamula business yako. Kapemphere kuti Ambuye ndichosereni chotchinga cha mdaliso wanga, ndichosereni chotchinga cha mdaliso wanga. Pemphera, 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 ndipo Mulungu akuzula akuchosa Tikuchosa kena kalikonse kamene kakumutchinga destiny helper wako kuti akufikire mu zina la Yesu Khristu. Iye amene anyamula mdaliso wako akufikire iweyo mu zina la Yesu Khristu. Bizinesi yako kumene iliko ikufikire iweyo mu zina la Yesu Khristu. Ntchito yako kumene iliko ikufikire iweyo mu zina la Yesu Khristu. Sukulu yako kumene ili ikufikire iweyo mu zina la Yesu Khristu. Kena kalikonse katchinga mdaliso wako tikukazula, tukachosa mu zina la Yesu Khristu. Kodi ndi mamasulidwe? Alipo wina wake akutchinga mamasulidwe yako, alipo wina wake akutchinga machiritso ako. Pakadali pano tikupemphera, tukazula, tukachosa kena kalikonse kamene katchinga mdaliso wako. Tikupemphera, tukadula, tukazula kena kalikonse kamene katchinga bizinesi yako, kamene katchinga ntchito yako mu zina la Yesu Khristu. Pemphera, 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 pemphera. Ndi nthawi yapamwamba. Akuti Paulo anayimisidwa, anali ndi kuthekera, amafunisisa kuti akadalise anthu aku Atesalonika, amafunisisa kuti akadalise iwo amene ali ku Atesalonika, koma kuti Satana anamutchinga. Satana anali pa njira kuti iweyo usapite kwa anthu awa, usapitise machiritso, usapitise mamasulidwe. Akuti Satana anamutchinga. Nawenso nkutheka pali wina wake atchinga madaliso ako, nkutheka ndi tulo, pali wina wake atchinga madaliso ako, nkutheka ndi ulesi. Pemphera kuti Ambuye, ngati uli ulesi ukundilesa kuti ndikalandire mdaliso wanga, Ambuye chosani. Ngati ali manyazi amene akupangisa kuti madaliso wanga nsalandire, Ambuye chosani. Pemphera, pemphera, pemphera. Akuti chilipo china chake chomwe chatchinga mdaliso wako, chilipo china chake chomwe chatchinga mdaliso wako. Ukapemphere kuti Ambuye chosani chotchinga cha mdaliso wanga. Kodi ndi chani? Kodi ndi wina wake atchinga destiny helper wanga? Ambuye chosani, ndifuna ndikakumane ndi mdaliso wanga, ndifuna ndikakumane ndi mdaliso wanga. Pray, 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 pray. Chilipo chotchinga chomwe chatchinga business yako, chilipo chotchinga chatchinga ntchito yako, chilipo chotchinga chatchinga business yako, chatchinga mdaliso wako. Ukapemphere kuti Ambuye zulani, Ambuye chosani chotchinga cha mdaliso wanga mu zina la Yesu Khristu. Tikamawerenga Danieli chapter 10 verse ya 13, akuti analipo mngelo woyipa amene anatchinga mdaliso wa Danieli. Akuti Danieli anasala kwa masiku 21 ndipo Mulungu anamuyankha, anampasa mdaliso wake pa siku loyamba. Koma akuti mngelo woyipa anatchinga mdaliso wa Danieli kuti asalandire. Nawenso nkutheka wapemphera nthawi yayitali, wasala chakudya, wawerenga mawu nthawi yayitali, mdaliso wako wina wake anangowugwira. Ndi nthawi yapamwamba yoti ukapemphere, Ambuye mdaliso wanga undifikire, mdaliso wanga undifikire. Kodi ndi machiritso? Kodi mamasulidwe? Ambuye fikani ndi machiritso wanga, fikani ndi mdaliso wanga mu zina la Yesu Khristu. Pemphera, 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 pemphera. Ambuye kumanani ndi moyo wanga, kumanani ndi moyo wanga. Pray, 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 pray. Alipo wina wake achinga mdaliso wako, alipo wina wake wagwira machiritso ako, alipo wina wake wagwira mamasulidwe ako. Pemphera, pemphera kuti Ambuye pena paliponse pali mdaliso wanga, Ambuye pangani release mdaliso wangawo ubwere. Akuti zinatengera mngelo Michael kupita ndithu kukalimbana ndi mngelo woyipa uja kuti mpaka na mdaliso ukamfikire Danieli. Nawenso pemphera kuti Ambuye aliyense amene akutchinga mdaliso wanga ameneyo ausiye, alavule mdaliso wanga undifikire. Kodi ndi machiritso anga andifikire, mamasulidwe anga andifikire, ntchito indifikire, promotion yanga indifikire mu zina la Yesu Khristu. Ndikupemphera iweyo, landira machiritso ako mu zina la Yesu Khristu. Kungopezeka munomo iweyo wamamasulidwa, iweyo wachiritsidwa mu zina la Yesu Khristu. Kungopezeka munomo, landira promotion yako. Leroli ndi usiku woti ukakumane ndi mthandizi wako, ndi usiku wopambana woti ukakumane ndi mthandizi wako. Kodi ndi mthandizi wanji amene ukufuna? Landira mthandizi wa mamasulidwe mu zina la Yesu Khristu. Landira mthandizi wa machiritsidwe mu zina la Yesu Khristu. Landira mthandizi wa zachuma zako mu zina la Yesu Khristu. Landira mthandizi wa bizinesi yako mu zina la Yesu Khristu. Landira mthandizi wa ntchito yako mu zina la Yesu Khristu. Landira mthandizi wa promotion yako mu Mu zina la Yesu Khristu, landira mthandizi wa sukulu yako. Mu zina la Yesu Khristu, school fees yako yapezeka iwe. Mu zina la Yesu Khristu, business yako ija umafuna ija, landira capital yakoyo. Mu zina la Yesu Khristu, ndi usiku wopambana woti ukakumane ndi mthandizi wako, a night of meeting your destiny helper. Landira mthandizi wako mu zina la Yesu Khristu. Ambuye, usiku uno musandisiye ndekha, ndikumane ndi mthandizi wanga. Ndapemphera kokwanira, koma zanga sizikuyenda. Ndapemphera kokwanira, mayankho sindikuwapeza. Ambuye, ndamva mawu anu kuti mthandizi munamuuza kale kuti abwere kwa ine. Nkutheka wina wake wamuyimisa. Ambuye, tumizani mngelo wanu, Angelo Michael wankhondo, kuti amulipange release mngelo wanga, andipase mdalisi wanga. Mu zina la Yesu Khristu, pemphera, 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 pemphera. Usiku wopambana okakumana ndi mdaliso wako, usiku wopambana okakumana ndi mthandizi wako. Kodi ndi mthandizi wa mtundu wanji amene ukufuna? Nkutheka ukufuna mthandizi wa chipulumutso, landira chipulumutso chako mu zina la Yesu Khristu. Nkutheka ukufuna mthandizi woti moyo wako wauzimu ukapite chitsogolo, landira, landira mu zina la Yesu Khristu. Mmene walowera mlomo, zako zibwino. Sungalowe muno nachokaso chimodzimodzi. Iweyo wamasulidwa mu zina la Yesu Khristu. Every covenant that is against your life, I disconnect you mu zina la Yesu Khristu. Every covenant, every altar fighting against your life, fighting against your business, fighting against your marriage, I disconnect you mu zina la Yesu Khristu. Maguwa onse olimbana ndi banja lako, tikukazula right now mu zina la Yesu Khristu. Guwa lina lonse lolimbana ndi banja lako, guwa lina lonse lolimbana ndi ntchito yako, tikukazula right now mu zina la Yesu Khristu. Pemphera, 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 pemphera. Play, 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 play. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Moyo wako sukhala chimodzimodzi, moyo wako sungakhale chimodzimodzi. Mulungu akukweze, Mulungu akumasule, Mulungu akuyike malo ako mu zina la Yesu Khristu. Play, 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 play. Moyo wako wauzimu uja, Mulungu akubwezeresa mu zina la Yesu Khristu. Kena kalikonse kamene oyipayo anadya pa moyo wako, Mulungu akubwezeresa mu zina la Yesu Khristu. Tikamawerenga mawu pa Esther chapter 6 verse ya 1 mpaka na 3, akuti mfumu imalephera kugona. Chifukwa chani? Analipo wina wake amene amayenera kuti adalisike. Akuti mfumu ikati gone, imangotembenuka, osagona, tulo osabwera. Akuti kenaka anayamba kuwerenga mbiri yakale. Akuti akuwerenga, anazazindikira akuti pali Mordekai, uyu anachita zabwino, komano sitinamkweze. Pali mwana apa anasala chakudya kwambiri, komano sanathandizike. Alipo mwana uyu anasala chakudya, anapemphera pakati pa usiku, komano sitinamkweze, sitinamthandize. Akuti atawerenga choncho, anagaza kuti iyayi, pano pa nthawi yakwana, tinkweze mwana uyu. Ndikufuna ndikuuzechi, nawenso nkutheka wapemphera mokwanira, wasala chakudya mokwanira, walira mokwanira, komano wina wake anangokuyiwala. Wayesesa umachita zinthu zabwino pa nyumba yako, pa banja pako, komano osakumbukiridwa. Usiku uno wina aliyense amene ali mdaliso wako asoweka mtendere mu zina la Yesu Khristu. Wina aliyense amene ali ndi daliso wako asoweka mtendere mpaka natakudalisa mu zina la Yesu Khristu. Wina wake sagona iyayi mpakana atakutumizira ndalama yako ya bizinesi. Wina wake sagona iyayi mpakana ntchito yako ija utalandira foni yoti bwerani kuno muzambe ntchito mu zina la Yesu Khristu. Pemphera, pemphera, pemphera. Ndi usiku wapamwamba woti wakumane ndi mthandizi wako. Wina wake imene ndikuyankhuliramo sagona tulo yayi mpakana atakuyimbira foni kuti mwana uja abwere ndithu, ndizamthandize kuno, ndizamulipirire school fees. Wina wake sakhala ndi mtendere mpakana atakudalisa mu zina la Yesu Khristu. Wina wake sakhala ndi mtendere mpakana utamasulidwa mu zina la Yesu Khristu. Yakobo Akuti anayankhula, sindikusiyane mpaka namudandidalisa, sindikusiyane mpaka namudandidalisa. Akunakumana ndi ngelo wa madaliso. Akuti atakumana nayo ananena mawu, sindikusiyane mpaka namudandidalisa. Nawenso ndifuna kuti unenese kuti Ambuye, sindituluka muno mpaka namudandidalisa, sindituluka muno mpaka namudandidalisa. Pemphera, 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 ndipo Mulungu akudalisa, Mulungu akumasula, Mulungu akuchitira mu zina la Yesu Khristu. Akuti Yakobo atakhalisa ndi mngelo uja, akuti mngelo anamfunsa, kodi zina lako ndiwe ndani? Akuti ndine Yakobo. Akuti aa, limenelo ndi zina lakale, kuyambira lero zina lako ndiwe Israeli. Zina lako lasinthidwa kuchokera ku Yakobo kupita ku Israeli. Nawenso usiku uno Mulungu akusintha zina lako. Zina lako sopano likhala ndaliso, zina lako sopano likhala ndaliso, chifukwa Mulungu akudalisa mu usiku uno mu zina la Yesu Khristu. Ndi usiku wa madaliso, ndi usiku woti iwe ukadalisike mu zina la Yesu Khristu. Ndi usiku woti Mulungu akasinthe zina lako usiku uno. Zina lako likusinthika, iwe ukakhala mdaliso, chifukwa Mulungu akukudalisa. Akudalisa ndi machiriso, akudalisa ndi mamasulidwe, akudalisa ndi bizinesi, akudalisa ndi ntchito yabwino, akudalisa ndi promotion mu zina la Yesu Khristu. Landira, landira pamene ulipo. Tangozusa manja ako amene akutanthauza kulandira, tangozusa manja ako amene akutanthauza kulandira. Landira machiriso ako, landira mamasulidwe ako mu zina la Yesu Khristu. Landira mdaliso wako mu zina la Yesu Khristu. Landira ntchito yako mu zina la Yesu Khristu. Landira promotion yako mu zina la Yesu Khristu. Landira kukumbukiridwa mu zina la Yesu Khristu. Kena kalikonse kamene kamatchinga mdaliso wako, Mulungu akukachosa. Landira mdaliso wako sopano mu zina la Yesu Khristu. Moyo wako sukhala chimodzimodzi. Zina lako usiku uno lasinthidwa, zina lako usiku uno lasinthidwa. Iweyo zina lako ndiwe mdaliso mu zina la Yesu Khristu. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Pemphera, pemphera, pemphera. Ambuye, musandisiye chimodzimodzi, musandisiye chimodzimodzi. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Pray, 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 pray. Ambuye, musandisiye chimodzimodzi. Zina langa lisintheni monga mmene munasinthira zina la Yakobo kwakhala Israeli. Inenso sinthani zina langa, sinthani zina langa. Kuyambira lero ndikukakhala mdaliso. Kuyambira lero ineyo ndine mdaliso. Ambuye, mwandidalisa msiku la lero, mwasintha moyo wanga. Mulungu asintha moyo wako mu zina la Yesu Khristu. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Tikamawerenga 2 Samuel chapter 9 verse 3, 2 Samuel chapter 9 verse 3, akuti Davide anafika pa nthawi yoti anafunsafunso, akuti kodi ndi ndani amene anali mu nyumba ya Sauli? Akuti kodi ndi ndani amene ana akhalapo mu nyumba ya Sauli? Akuti Sauli anafa, komano ndikufuna ndidalise wina wake wa mu nyumba ya Sauli. Kodi ndi ndani amene akadali wa mu nyumba ya Sauli, akadali ndi moyo? Akuti anthu anafunafuna, anafunafuna, akuti anampeza munthuyo. Akuti zina lake anali Mefiboshethi. Haleluya! Akuti muyitaneni ameneyo. Akuti munthu uja anayitanidwa, anali munthu oti samayenda yayi, anali olumala, koma akuti Davide anamuyitana munthu uja, akuti ameneyo adya pamodzi ndine pa mpando wachifumu. Ngakhale ndi olumala, ngakhale anthu anamutaya, ngakhale anthu samamulabadira, koma ameneyo ndi amene ineyo ndikufuna, wa mu nyumba ya Sauli. Akuti ameneyo mubwereseni kuno, ndikumfuna. Haleluya! Usiku uno nawenso Mulungu akukumbukire. Zilibe kanthu uli pati, zilibe kanthu samakuziwa bwinobwino, zilibe kanthu kuntchito kuja kulibe amene amakuziwa, koma kuti Mulungu akuyitana. kuti ndikufuna munthu uja, ndikufuna wa mbanja lija, ndikufuna iye amakhala 25C, ndikufuna iye amene amakhala nyumba ija, akuti ameneyo abwere kuno ndidalise. Ndi nthawi yapamwamba. Akuti chimenecho chinali chisomo, chinali chisomo chomwe chinamugwera Mefiboseti. Haleluya. Nawenso ndifuna kuti ukapemphere, Ambuye chisomo chindigwere, chisomo cha mdaliso, chisomo chokumbukiridwa. Akuti zinatengera mfumu kuti ikakumbukire. Ndinali ndi Sauli, akuti Sauli palibe wa mnyumba ya Sauli amene ndamudalisapo. Akuti zinatengera mfumu kuti ikakumbukire, ndiye kuti ndi chisomo. Nawenso wina wake akukumbukire. Kodi mwana uja ali kuti? Bambo ake anandiperekera school fees ine, koma iweyo taonani ukuvutika. Pamene bambo ako athandiza anthu ambirimbiri, panopa iweyo ukuvutika. Pamene bambo ako kalero anaperekera school fees ya anthu ambirimbiri, anathandiza mabizinesi ambirimbiri, koma iweyo ukuvutika. Ndikufuna kuti wina wake uko angokumbukira, kodi ali kuti mwana uja amene asalapo mu nyumba ya bambo aja, omwe anandiperekera school fees, omwe anandithandiza, nanenso ndithandizeko. Haleluya. Ukumbukiridwe pa nthawi ino mu dzina la Yesu Khristu. Pemphera chisomo chokumbukiridwa. Pemphera, pemphera, Ambuye ndikumbukireni, ndikumbukireni. Nthawi zina umakumbukiridwa kapena umathandizika chifukwa cha zomwe zinachitika kalekale. Pemphera kuti Mulungu aone kumbuyo. Kodi ndi agogo atiwo anathandiza anthu ambiri, komano iwowo sanathandizike, zizukulu zawo sizinathandizike. Iweyo thandizika chifukwa cha agogo aja, iweyo thandizika chifukwa cha kumene wachokera. Akuti kumene wachokera, wachokera kubanja labwino lomwe limathandiza, lomwe limagwira ntchito, lomwe limamutumikira Mulungu. Akuti chifukwa cha chimenecho nawenso ukumbukiridwe. Pemphera, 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 nawenso ukumbukiridwe, nawenso ukumbukiridwe mu dzina la Yesu Khristu. Play, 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 play. Usiku wa lero ndi usiku oti ukakumane ndi mthandizi wako. Nthawi zambiri timapemphera kuti Ambuye ndimasuleni, Ambuye ndichiriseni, Ambuye ndikwezeni, ndipaseni ntchito. Koma tiyenera kuzindikira ichi, kuti muchina chilichonse chimene tikupempha kwa Mulungu, Mulungu sazasika nazatipasa chimene ifeyo tikufuna, koma kuti Mulungu amatuma. Ngati ufuna machiriso, atuma munthu akubweresera machiriso. Ngati ufuna bizinesi, atuma munthu akubweresera bizinesi. Ngati ufuna ntchito, atuma munthu akubweresera ntchito. Ngati ufuna mamasulidwe, akuti atuma munthu akubweresera mamasulidwe. Komano nkutheka nthawi zina sitimakumana ndi munthu amene watani, wanyamula mamasulidwe aja. Sitimakumana ndi munthu amene anyamula mdaliso uja. Sitimakumana ndi munthu amene wanyamula bizinesi yathu ija. Sitimakumana ndi munthu amene anyamula ntchito yathu ija. Chifukwa chani? Mulungu wapereka kale bizinesi yathu ija, wapereka kale machiriso, wapereka kale ntchito ija, koma munthu amene anyamula mdaliso uja akulephera kukumana ndi iweyo. Ndi pamene pamatani, pamakhala vuto. Munthu amene anyamula mdaliso ndiye kuti anyamula parcel kapena anyamula chodula, akhoza kuyimisidwa ndi wina aliyense. Ndifake Paulo akuti ndimafunisisa nditabwera pa banja lanu, ndimafunisisa nditabwera pa moyo wako, ndimafunisisa nditabwera pa ntchito yako, pa bizinesi yako, koma kuti Satana anatani? Akuti Satana ananditchingira. Kodi ndi chani chomwe chingamchose Satana pamene pali mdaliso wako? Ndi chani chomwe chingamchose Satana pa iye amene anyamula mdaliso wako? Ndeno usiku uno Mulungu akuti, ananga, enough is enough. Mukumane ndi iye amene anyamula mthandizi wanu, mukumane ndi iye amene anyamula bizinesi yanu. Mukumane ndi iye amene anyamula machiliso anu, mamasulidwe anu, promotion yanu. Kodi munthu ameneyo tingakumane nayo bwanji? Zikutanthauza kuti zomwe takhala tikupemphera kwa Mulungu, Mulungu anatani? Anatipasa kale. Ndiye kuti sikoyeneranso kupemphanso kwa Mulungu ayi. Tikungoyenera kuona kuti kodi ndi ndani anyamula mdaliso wanga, kenaka ndani ndilandire. Akuti pali nthawi timapempha kwa Mulungu, ndipo pali nthawi imene timatani? Tikungoyenera kuti timenye nkhondo ndi ndani? Ndi Satana, kuti atipase chomwe Mulungu atipasa ifeyo. Zingati kupempha kwa Mulungu, Mulungu akuti chomwe ndikupemphacho ndapereka kale, chili ndi uyo, komano Satana amuyimisa. Kodi iweyo upanga bwanji usiku okumana ndi mthandizi wako? Kodi mthandizi wako ungakumane nayo mwa mtundu wanji? Ndiye funso lapamwamba kwambiri limene tiyendepo. Mthandizi wako ungakumane nayo bwanji? Pamene timapemphera taziwa kuti mthandizi wathu akhoza kutchingidwa. Taonera pa ndani? Taonera pa Paulo, amapita ku Tesalonika, koma kuti Satana anamutchingira. Kodi zinatengera chani kuti Paulo akafikebe ku Tesalonika kuja? Taonera pa Daniel chapter 10 verse 13, akuti Daniel ngakhale anasala chakudya, ngakhale anapemphera, koma kuti mdaliso wake unatchingidwa ndi mngelo woyipa wa ku Persia, kuti Daniel asalandire mdaliso wake. Tazionera pamenepa. Kodi chomwe chinapangisa kapena chomwe chingapangise kuti mdaliso wa Daniel ukamfikire ndi chani? Akuti mdaliso ukhoza kuyimisidwa. Tazionera pa ndani? Pa Mordekai. Akuti Mordekai ngakhale anatulukira chiwembu kuti mfumu isaphedwe, komano akuti sanalandirepo reward ina liyonse, sanakwezedwe. Akuti mfumu inakweza munthu wina osati Mordekai, koma kuti siku linali limodzi akuti mfumu sinagone tulo yayi. Kenaka inayamba kuwerenga mbiri yakale, akuti Mordekai anapanga izi, kodi tinampangira chani? Akuti palibe, tiyeni tinkweze sopano. Ndiye kuti nkutheka nawenso wakhala uchita zinthu zabwino, komano wina wake akumangokuphimba kuti usakonderedwe, akumangokuphimba kuti wina wake asamakukonde, wina wake asamakupase zokuyenereza. Kodi tingapange bwanji kuti tituluke mmene momo? Tiyeni tiwerenge Acts chapter 9 verse ya 10. Mawu akuti Mulungu anatuma ophunzira, a disciple, zina lake Hananiya, akuti pita ku dziko la Tarsasi, akuti kumeneko kuli munthu zina lake lotchedwa ndani? Akuti Sauli. Akuti ameneyo akutani? Akupemphera. Ndichonje mthandizi amapita kwa ndani? Mthandizi amene ali Hananiya amapita kwa Sauli amene amatani? Amene amapemphera. Kutanthauza kuti umatha kukumana ndi mthandizi wako pamene ukutani? Akuti Sauli akupemphera panopa, pita ku Tarsasi ukakumane ndi Sauli amene pakadali pano akupemphera. Pita ukakumane ndi Tarsasi ukamuchirise pamene pakadali pano akutani? Akupemphera. Pita ukakumane ndi mwana wanga ukamumasule pakadali pano akutani? Akuti akupemphera. Pita ukakumane ndi mwana wanga amene pakadali pano akupemphera, ukatani? Ukampase ntchito, ukamkweze, ukamdalise. Haleluya. Kutanthauza kuti Mulungu samatuma mthandizi wake kwa munthu amene akungotani? Akungokhala ayi. Ngati ukufuna kuti ukumane ndi mthandizi wako, akuti upange chisankho choti uzichita china chake, uzipemphera, uzisalako chakudya. Tikati tione Sauli, akuti atakumana ndi Ambuye Yesu panjira paja, akuti anasiya kuona. Akuti mawu akuti for 3 days akuti Sauli sanadye, sanamwe kena kalikonse. Kutanthauza kuti for 3 days amatani? Amasala chakudya. Akuti sanamwe, sanadye, kenaka amataninso? Akuti amapemphera. Ndipo Mulungu chifukwa cha kusala kudya, Chifukwa chakupemphera anamkumbukira, akuti iwe Hananiya, pita kwa Sauli, akufunika mamasulidwe. Pita kwa Sauli, akufunika machiliso. Pita kwa Sauli, akufunika kuzozedwa. Ameneyo pakadali pano akupemphera, ndifuna kuti ukamuzoze. Ndiye kuti Mulungu samatuma mdaliso wake kwa munthu amene akungokhala. Haleluya. Ndikufuna ndikuwuzenichi akuti Mulungu ali ndi madaliso ambirimbiri, akusoweka anthu amene akupemphera, akusoweka anthu amene akusalako chakudya, akusoweka anthu amene akuchita mawu. Akuti pita kwa Sauli amene pakadali pano akupemphera, ameneyo ukamudalise. Usiku uno ngati ufuna kuti ukumane ndi destiny helper, ngati ufuna kuti ukumane ndi mdaliso, ukumane mamasulidwe, ukumane ndi ntchito yako, ukumane ndi business yako, ukumane ndi promotion yako, akuti ukakhale kuti upanga china chake, ukakhale kuti ukupemphera. Akuti iye amene akupemphera ndi amene mthandizi wake amabwera kwa iye. Haleluya. Kodi ukupanga chani chomwe chingapange attract mthandizi wako? Kodi ukupanga chani chomwe chingapange attract machiliso ako, chomwe chingapange attract mamasulidwe yako? Akuti ukakhale moyo omapemphera, ukakhale moyo omasalako chakudya, moyo omachita mawu. Akuti zimenezo ndi zomwe zipangise kuti china chake chabwino chibwere pa moyo wako. Akuti sizimangobwera yayi. Pemphero lathu limayitana mthandizi, pemphero lathu limayitana Mulungu kuti atumize amene anyamula mdaliso wathu. Kapena pemphero lathu limapangisa kuti iye amene anyamula mdaliso wathu atani, apeze njira yoti aone kumene iweyo uli. Ena mwa ife ntchito yathu ili ndi wina wake, banja lathu labwino lili ndi wina wake, business yathu ili ndi wina wake, promotion yathu ili ndi wina wake, koma ameneyo ali ngati maso alibe, akulephera kuona kuti kodi ntchito iyi ndikampase ndani, kodi ntchito iyi ndikampase utiyo, nanga banja ili ndikampase utiyo. Akuti pemphero lako lipangisa kuti munthu uja anyamula mdaliso wako uja ayambe kuona, akuone iweyo kuti amayi awa ndi amene akufunika mamasulidwe. Haleluya. Ukuyenera kupanga chani kuti ukakumane ndi mthandizi wako? Akuti choyamba ndi pemphero ndi kusala chakudya. Pamene ukupemphera, akuti pemphero lako lipangisa kuti mthandizi wako akuyandikire. Pamene ukupemphera, madaliso ako amakuyandikira. Pamene ukupemphera, promotion yako imakuyandikira. Tinawerenga Acts chapter 9 pamene timamuona Mulungu akumtumiza Hananiya kwa munthu amene akutani, munthu amene akupemphera. Hananiya amayimira ndani? Amayimira mthandizi. Sauli akuyimira ndani? Akuyimira iye amene akufuna chithandizo, iye amene akufuna kudalisika. Koma sakanangodalisika yayi opanda Hananiya kubwera. Akuti Hananiya atabwera anayika dzanja lake pa mutu wa ndani? Wa Sauli, ndipo Sauli anayamba kuona. Sauli anazazidwanso ndi mphamvu kuti akamtumikire Mulungu. Nawenso sungangomtumikira Mulungu yayi kopanda wina wake kukupasa mphamvu yochokera kwa Mulungu. Akuti wina wake akuyenera kuti akuzoze. Mulungu akuyenera kuti akuzoze kuzera mwa munthu wina wake. Akuti munthu ameneyo umuyitana ndi pemphero lako, munthu ameneyo umuyitana ndi kusala kudya kwako. Machitidwe a Atumwi chapter 10 verse ya 3 mpaka 5. Ola imeneyi Korneliyasi amapemphera. Akupemphera akuti anaona masomphenya, Mulungu anamuyankhula. Akuti mapemphero ako atani? Afika ku mpando wachifumu, ndipo tsopano tumiza nthumwi zako, tumiza antchito ako apite kuti? Akuti antchito ako apite ku Yopa, kumeneko akayitane munthu otchedwa Simon Peter. Akuti ameneyo mumuyitane azakupempherereni, ameneyo ndi amene ali ndi mdaliso wanu. Korneliyasi ndi amene amapemphera. Akuti akupemphera Mulungu anamuonekera. Akuti ndamva pemphero lako. Mulungu sananene kuti ndamva pemphero lako, landira chimene umafuna chija, ayi. Imagine kuti wakumana ndi Mulungu, komano Mulunguyo sanakupase chimene wakhala utani, wakhala kupemphera. Ndichifukwa timanena kuti Ngakhale timapemphera kwa Mulungu, Mulungu sazasika natipasa chimene ifeyo tikufuna. Ambiri mwa ife timati, a mmesa nanenso ndimapemphera, mmesa nanenso ndimapemphera malilime, mmesa nanenso ndimaona, mmesa nanenso ndimalota. Haleluya. Ndeno chifukwa cha chimenecho anthu ena timaona ngati kuti alibe ntchito. Akuti tikhale osamalisa pamenepo. Akuti mmesa nanenso ndimapemphera kwa Mulungu, mmesa nanenso Mulungu amamva pemphero langa nandiyankha. Akuti Mulungu akhoza kumva pemphero lako, komano Mulunguyo sazasika kukumasula, sazasika kukuchirisa, sazasika kukupasa ntchito, sazasika kukupasa business yako, koma akuti azatuma munthu kuti akupase business, azatuma munthu kuti akupase ntchitoyo. Akuti Cornelius amapemphera, Ambuye masulani banja langa, Ambuye pulumusani banja langa, ndifuna kuti banja langa lonseli likhale lopulumutsidwa, banja langa lonseli likhale lozazidwa ndi mphamvu yakumwamba. Akuti Mulungu akupemphera, akuti Mulungu anamuonekera, komano Mulunguyo ataoneka sanampase chimene amatani, chimene amapemphera. Anamuza kuti tuma nthumwi zako, tuma antchito ako apite ku dziko la Jopa, kumeneko akapeza Petulo, ameneyo mukamwitane abwere, ameneyo ndi amene ali ndi ntchito yanu, ameneyo ndi amene ali ndi machiritso anu, ameneyo ndi amene ali ndi kuthekera kokukwezani. Mulungu amatuma, samabwera yekhayi. Takumbukira ku Exodus chapter 3, akuti Mulungu anamva kulira kwa ana a Israeli. Exodus 3 verse ya 7 akuti ndamva kulira kwa ana anga ku Egypt kuti akuvutika, panopa ndasika kuti ndani ndapulumuse. Koma kodi Mulunguyo anapita yekha ku Egypt? Ayi. Akuti anamuuza Mose, akuti Mose pita ku Egypt ukatuluse ana anga kuchokera ku Egypt kupita kumalo amene tatani ndalonjeza. Ndiye kuti Mulungu sanapite yekha kutiko ku Egypt. Ndeno tikhale anthu osamalisa. Mdaliso wathu kapena kukwezeka kwathu kuli ndi wina wake. Akhoza kukhala neba wako, akhoza kukhala mkazi wako, akhoza kukhala mwamuna wako, akhoza kukhala mwana wako. Mdaliso wako inde ndizoona uli ndi Mulungu, komano Mulungu azatuma ndani? Azatuma mkazi wako, azatuma mwamuna wako, azatuma neba wako, azatuma iye amene akuyandikira, azatuma wadera ilo, azatuma wauko. Kodi uli ndi maso woti ukayang'ane mdaliso wako? Kodi uli ndi maso woti ukayang'ane thandizo lako? Akuti osangoyang'ana kwa Mulungu ayi, uziyang'ananso ndi anthu amene akubwera pa nyumba pako, uziyang'ananso ndi anthu amene akuyandikira. Nkutheka amene kuwanyozawo ndi amene anyamula mdaliso wako. Akuti Mulungu azatuma mthandizi wako, alipo ndithu amene Mulungu anamutuma kale. Kodi uli ndi maso oti ukhoza kuona? Koma kodi mthandizi wakoyo abwera bwanji pa moyo wako? Ndi zimene tikuphunzira papa, kuti pemphero, kuti Mulungu amuonekere Cornelius ndi kumuuza formula yoti adalisike, chifukwa formula inayonena kuti mukamuyitane mdaliso wanu, mthandizi wanu Petulo abwere. Kodi Cornelius amapanga chani? Mawu akuti Cornelius amapemphera nthawi ya 3 o'clock. Sauli amapemphera, amasala chakudya, ndipo Hananiya anabwera. Mulungu anamutuma Hananiya kuti akamuthandize Sauli. Chifukwa chani? Sauli amapemphera. Akuti thandizo lathu silizangobwera ayi, akuti pafunika ifeyo tikapemphere, ifeyo tikasale chakudya, tikachite mawu. Akuti Cornelius amachita za zifundo, amathandiza anthu ovutika. Ndiye Mulungu akuti pemphero lako lafika pa mpando wa chifumu, tsopano ndikukutumizira mthandizi wako. Funso langa usiku uno ndiloti, kodi iweyo ukupangapo chani kuti Mulungu akuchirise? Kodi iweyo ukupangapo chani kuti Mulungu akukweze, akupase ntchito? Akuti Mulungu amatuma mthandizi wake kwa iye amene akupemphera. Haleluya. Tafunsa neba wako kuti kodi inuyo mupangapo chani kuti muchirisidwe? Mukupangapo chani kuti mmasulidwe? Mukupangapo chani kuti mukwezedwe? Akuti sizimangochitikayi. Tikamawerenga 1 Samuel chapter 1 verse 17, 1 Samuel chapter 1 verse 17, tikumva za Hana. Hana amafuna mwana, analira nthawi yayitali. Akuti kenaka linali siku limodzi anali mutchalichi amapemphera, amapemphera, ndipo pemphero lake linafika polira mobula muja, kupemphera muja monesa ngati kodi munthu ameneyo akupanga chani mama wanga tuwu, kodi sanalezere, kodi sanamwe mowa? Akuti amapemphera. Akuti wansembe atafika mu chechi muja, atamuona mayi uja akupemphera, akuti aa, kodi kupemphera uku ndikupemphera kwa mtundu wanji? Kodi mwalezera mama wanga tuwu? Akuti mbuye wanga, sinalezere yayi, komano ndikulira kuti Mulungu wandichitire. Akuti wansembe Eli akuti nthawi yomweyo ananena mawu akuti zichitike monga mmene watani wapempherera. Kodi ineyo ngati wansembe ndiyankhula chani pamoyo wako? Zichitike monga mmene wasalira, zichitike monga mmene wapempherera. Ndeno uzifunse kuti kodi pamoyo wanga pali pemphero? Kodi pamoyo wanga pali kusala chakudya? Kodi pamoyo wanga pali kuchita mawu? Kodi pamoyo wanga pali kuchita zabwino? Nthawi zina moyo wathu umangofunika mawu ochokera kwa wansembe kuti zako zili bwino. Umangofunika mawu ochokera kwa wansembe kuti wachiritsidwa, wamasulidwa, koma kuti mawu amenewo akumane ndi china chake pamoyo wako. Kodi mawu a wansembe akumana ndi chani pamoyo wako? Akuti mawu a mtumiki wa Mulungu amabwera pamoyo wako ngati mvula amene imabwerera. Mvula ikagwa pa dziko lapansi, ndi okhaokhawo amene anzala amene amatani, amakolola, amene amaona kuti zomwe anazala zija zamba kutani, zamba kumera. Koma ngati amene sanakolole, ndiye kuti mvula ija sinagwe ngati hayi. Chimodzimodzi ndi malo ngati anowa, mtumiki wa Mulungu akhoza kunena kuti iweyo wamasulidwa, iweyo wachiritsidwa, komano muzapeza kuti pa anthu 5 amene amafunika kumasulidwa, mwina ndi awiri okha amene amasulidwa. Chifukwa chani? Sikuti mawu aja analibe mphamvu ayi, komano mawu aja sanafikire pamalo amene panali mbewu. Akuti pemphero lako ndi mbewu, pemphero lako ndi seed, kusala kudya kwako ndi mbewu, kupereka kwako ndi mbewu, kuchita zinthu zabwino kwa iwo ovutika ndi mbewu. Akuti ndi mbewu zimenezo, mawu a mtumiki wa Mulungu akamazabwera azakhala ngati kuti ndi mvula, azameresa zomwe zili mkati mwako kuti iweyo udalisike. Ndi chifukwa chake mutchalichi muzaona kuti mwina pali anthu 5 amene mwina samatani, samaona. Ndiye mtumiki wa Mulungu akuti onse amene samaona, landira mamasulidwe anu, muyambe kuona. Muzaona kuti mwina pa anthu 5 paja, mwina atatu okha ndi amene akuona, awiri aja sakuona ayi. Chimachitika ndi chani? Ndi nkhani ya mbewu. Kodi mwa anthu atatu ajawo, mwa anthu 5 ajawo, amene anali ndi mbewu mkati mwawo ndi atiwo? Mawu aja akamabwera chirisidwa, akuti mawu aja amakhala ngati ndi mvula, izamerese china chake pamoyo wako. Ngati pamoyo wako palibe seed, uzaona kuti sipakusinthayi. Koma nonse munali mtchalitchi limodzi, nonse munali malo amodzi, nonse munalandira declaration imodzi: landira, I receive, landira machiliso, I receive, landira mamasulidwe, I receive. Koma ndi ochepa amene atani, alandiradi zenizeni. Chifukwa chani? Mbewu mkati mwathu. Pita kwa Sauli ukammasule, ameneyo akupemphera. Cornelius amapemphera nthawi imene Mulungu amamutuma Petro, pita kwa Cornelius. Hana akufuna mwana, nthawi imene mtumiki wa Mulungu amayankhula kuti landira chozizwa chako, akuti Hana amapemphera. Ndi chifukwa chake Hana analandiradi mwana Samueli, mtumiki wa Mulungu, prophet, mneneri. Kodi iweyo uli ndi chani chimene chingayitane mthandizi wako? Kodi iweyo uli ndi chani mkati mwako? Kodi mawu a Mulungu akamabwera oti masulidwa akumana ndi pemphero? Kodi mawu a Mulungu akamabwera kuti chilisidwa akumana ndi kusala kudya? Ena mwa ife sitimakumbukira siku limene natani tinasalapo chakudya. Ena mwa ife sitimaziwanso kuti kodi kusala chakudya ndi chani. Kodi mawu a Mulungu akamabwera akumana ndi china chake mkati mwako? Akuti chimenecho ndi chimene chipangise kuti zako zikambe kuyenda. Haleluya. Usiku wa lero ndi usiku wopambana. Ukakumane ndi mthandizi wako, ndipo mthandizi ameneyo abwera kwa iye amene akutani, kwa iye amene akupemphera. Mthandizi ameneyi abwera kwa iye amene apanga chisankho choti kuyambira lero ndizichita mawu a Mulungu. Akati usabe, sindiziba. Akati usapange chigololo, sindizipanga chigololo. Akati usapange katangale, ziphuphu yayi, akuti zimenezo sindipanga. Akuti mthandizi wa Mulungu akusakasaka anthu ngati amenewo kuti atani, adalise, osati wina aliyense yayi. Kodi wapanga chisankho chokachita mawu a Mulungu? Akuti kungopanga chisankho choti kuyambira lero ndiyamba kuchita mawu a Mulungu, akuti chimenecho ndi chozala pa moyo wako, chikumana ndi mawu a Mulungu ndipo zako ziyamba kukuyendera. Ndimalize ndi vesi ili, 2 Mafumu chapter 4 verse ya 2. 2 Mafumu chapter 4 verse ya 2. Akuti kunali mzimayi uyu amene amafuna chithandizo. Akuti angongole andichulukira, ndifuna ndalama, ndifuna chithandizo, ndituluke mngongolezi. Akuti mneneri Elisa anamuwuza kuti, kodi uli ndi chani? Kodi uli ndi chani? Akuti ndilibe kena kalikonse, komano kansuko kamafuta kokhaka basi. Kodi uli ndi chani? Pamene ukupempha chinthu kwa Mulungu, uzizifunsanso wekha, kodi ndili ndi chani? Chifukwa Mulungu akufuna kuti ukhale kaye ndi china chake chomwe achipeze pa iwe, chomwe chingampangise kuti akudalise. Kodi uli ndi chani chomwe Mulungu akachiona anena kuti munthu uyu tsopano ndimudalise? Akuti ufuna mdaliso, ufuna kuthandizika, kodi uli ndi chani? Palibe munthu amene anganene kuti ineyo ndili pa zero, ineyo ndilibiretu. Ukhoza kukhala kuti ndalama ulibe, komano kodi mphamvu ulibe? Ambuye, ndalama ndilibe, koma mphamvu ndinazo. Ambuye, ndalama ndilibe, mphamvu zoti ndingayendere ndilibe, komano nzeru ndinazo. Anthu akandipeza ndiyathandiza ndi nzeru zanga. Akuti kameneko ndi kamene Mulungu akufuna. Kodi chimene uli nacho ukupanga nacho chani? Kodi mawu abwino amene Mulungu akupasa ukupanga nawo chani? Kodi mphamvu yabwino imene Mulungu akupasa, mphamvu zabwino zimene Mulungu akupasa ukupanga nazo chani? Akuti usanayambe kupempha kwa Mulungu, zifunse kaye, kodi uli ndi chani? Akuti chimenecho ndi chimene chipangise kuti Mulungu akatani, akakuthandize. Chimenecho chipangisa kuti Mulungu atumize mthandizi wako, azakupase machiliso, azakupase ntchito yako, azakupase bizinesi yako. Sauli amafuna chani? Amafuna kuti ayambe kuona. Mulungu anamfunsa, kodi uli ndi chani? Sauli anayankha akuti, thupi langa ndalipereka kwa inu, sinadye sinamwe kwa 3 days, pakadali pano ndikupemphera. Ndiye Mulungu anamvadi, anamtuma Hananiya akuti, pita kwa mwana wanga, pakadali pano akupemphera, ameneyo kampempherere ayambenso kuona. Ndiye kuti Sauli anali ndi china chake chomwe chinampangisa kuti alandire mdaliso kwa ndani? Kwa Mulungu. Kodi iweyo uli ndi chani? Korneliyasi akuti anali munthu opereka, anali munthu opemphera, anali munthu othandiza iwo ovutika. Akuti chifukwa cha zimenezo Mulungu anatani? Anamkumbukira. Kodi iweyo uli ndi chani? Mulungu akukufunsa. Hana amatani? Akuti amapemphera nthawi imene mtumiki wa Mulungu ananena kuti zichitike monga mene wapempherera. Nanga iweyo kodi uli ndi chani? Akuti mthandizi wako afika pamene iweyo uli ndi china chake. Usiku uno kodi uli ndi chani? Ndifuna kuti pamene ulipo ukapange create chimene Mulungu umulozere kuti, Ambuye, ndili ndi ichi, Nthawi ino ndikupemphera, Ambuye ndidaliseni. Chifukwa chani? Ndikupemphera nthawi ngati ino anzanga akugona, ndikupemphera nthawi ino pamene anzanga akuonera mafilimu, ndikupemphera nthawi ino pamene anzanga akungocheza. Akuti chimenecho ndi chimene chimpangise Mulungu kuti atumize mthandizi wako akumasule, atumize mthandizi wako akuchirise, atumize mthandizi wako akukweze, akupase ntchito. Ndikufuna ndikusimikizire, sutuluka malo ano chimozimozi, ukumana ndi mthandizi wako. Chifukwa chani? Watenga nthawi yako yoti ukamvesere mawu a Mulungu, watenga nthawi yako yomwe bwezi imene ukungosewera, ukuonera mafilimu, ukugona, koma wanena kuti ndipemphera, ndimvesera mawu a Mulungu. Chifukwa cha chimenechi uli ndi china chake chomulozera Mulungu, ndipo Mulungu akudalise mu zina la Yesu Khristu. Pamene ulipo, ndikufuna kuti ukayimirire. Funso lake limene Mulungu akufunsa amene wayimiriramo akuti, kodi uli ndi chani? Ndiye ndikufuna kuti uyambe kumuyankha Mulungu kuti, Ambuye mundidalise chifukwa ndikupemphera. Haleluya. Kumbukira pa Sauli, akuti Mulungu amamutumiza Hananiya, akuti pita kwa Sauli ukampempherere ameneyo amasulidwe, ukampempherere ameneyo achirisidwe. Chifukwa chani? Akuti pakadali pano akupemphera. Kodi chimene chimpangise Mulungu kuti akutumizire munthu akumasule ndi chani? Akuti pokhapokha ukupemphera. Akuti chimenecho ndi chimene chimuyitane Mulungu kuti tsopano pita kwa mwana uja amasulidwe, pita kwa mwana uja achirisidwe, pita kwa mwana uja alandire ntchito yake, alandire bizinesi yake. Haleluya. Pamene ulipo, ndikufuna kuti ukayambe kupemphera. Ambuye, kumanani ndi moyo wanga. Ambuye, kumanani ndi moyo wanga mu zina la Yesu Khristu. Kumanani ndi moyo wanga mu zina la Yesu Khristu. Moyo wanga usakhalenso chimozimozi, moyo wanga usakhalenso chimozimozi. Pemphera, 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 pemphera.